Sipalas roha nami, sai anggiat ma sian Amanta na martua Debata, jalo hamu balos ni marlipat ganda. Songon i ma hata sian hami, bona ni hasuhuton. I do hasahatan. I do. Gabe ma. Baen damang ma gondang sitiotio, laos padomu ma tu hajaan. Pariban sian, pariban ni Ompu Habincara boru on, dohot pariban ni angka ianakhonna. Dompakhon hita, na mandok hata, pandompakhon hita. Mauliate do hita tu Amanta pardenggan basa i, ala tongtong do dilehon hahipason di hita, boi hita sahat tu tingki on mangadopi i ma parngoluon ni nangkon na burju on. Jadi tu hamuna angka ianakhon ni namboru on, sude do angka pinomparna dohot angka pahompuna. Sai songon namboru on ma hamuna, boi gabe sampe marumur 82, 84 taon namboru on, boi dibaen hidir hamu angka pinomparna. Pilih hamu jo. Dapot sihadoan, arimu do gabe, molo tongtong hamu masipaolo-oloan. Emma tutu. Jadi di pudian ni namboru on, baen marsada roha ma hamuna, angka na marhahamaranggi, jala di bagasan dame. Jadi sidohonon nami namboru on, sai dibaen Tuhan i ma ibana di siamunna, asa pangkohap ibana di so do hasonanganna. Songon i ma sidohonon nami tu hamuna, mauliate ma. Ale-ale ni ama ni Habinsaran, ale-ale ni ama Tamara, ale-ale ni ama ni Gisel, ale-ale ni ama ni Trinita. Seksi huria sian HKBP Tampahan dohot pemerintah desa. Sahat tu na marnono. Dison porlu do paboaon nami, hami sian ale-ale tim pemenangan calon Bupati Kabupaten Toba, Bapak Effendi Murphy, mandokkon turut do hami berdukacita. Perlu kami beritakan, sebentar lagi akan terjadi pemilihan bupati di Kabupaten Toba tanggal 27 September. November, 27 November. Supaya kita semua datang ke TPS pemilihan. Jangan masalah pemilihan ini di dalam keluarga Kabupaten Toba, khususnya Kecamatan Tampahan dan Lingto Nihuta ini, menjadi ada gap antara keluarga dan antara beradatan. Mari kita berpesta demokrasi sesuai pilihan masing-masing. Unang gabe adong halangan di hita, jadi ada pecah belah antara keluarga hanya gara-gara, perlu kami beritahukan, hanya gara-gara pemilihan ini. Mari kita berdemokrasi sesuai pilihan masing-masing. Jangan menjadi pemilihan ini, perlu kami utarakan, di Kabupaten Toba juga Kecamatan Tampahan. Mari kita demokrasi untuk menentukan hak dan pilihan masing-masing. Songon i ma sian hami. Kebetulan dison do ketua. Hami songon pasahathon hata bahwa hami keluarga besar SD Negeri 173532 Tarabunga turut berduka cita di siala parmonding ni natuatua on. Hami ma aleale sian Ompu Judika boru Siahaan. Jadi ibu, hami dison tung pe songon on haroro nami, marboha bahenon ma ibu i mamereng hami, kebetulan bapak kepala sekolah adong inna ulaonna, titip salam ma bapak i tu keluarga besar ni natuatua on. Adong otik so sadia dipapungu hami, suang songon i nang sian angka ianakhonta i, hita do na mambahen on, alani unang ma bereng ibu sian nilai ni na hupapungu hami on, alai sian dos ni rohanta ma bereng ibu, jala boi pangkeonmuna tu angka na dumenggan. Nangkin nunga tutu hutangihon hami jujur ngolu ni natuatua on. Baen damang gondang mulamula las padang, domu damang tu gondang sombasomba. Padomu damang sampur marmeme, sampur marorot. Padomu damang tu didangdidang simonangmonang. Laos padomu damang tu liatliat i. Asa liat panggabean, liat parhorasan di pomparan ni dainang na saur matua. Padomu hasahatan tu sitiotio. Baen damang muse i. las ni roha hita paborhathon dainang na tahaholongi on tu inganan parsatongkinan. Alani, anggiat ma marhite-hite haroro nami, punguan ina na adong di hurianta HKBP Tampahan, tarapul ma saluhutna keluarga. Alani, suang songon i nang di bagasan tingki on, manang na sadia pe annon sipasahaton ni punguan, tonga-tonga ni keluarga, las ma rohamuna manjalo. Suang songon i ma nang di bagasan tingki on, boanon nami ma ende puji-pujian na gabe tau mangalehon apul-apul nang semangat di hamu keluarga saluhutna. Songon i ma hata sian hami. Mauliate. Di dolongan na saur matua, di hamu keluarga besar Ompu Habinsaran. Di na tangkas tabaen natuatua marhalto na bira, marbual na bolon. Di na jongjong sanggul marata di atas manjung ni toto pabuahon. Naung maranak marboru, titir marpahubusan anak, titir marpahubusan boru. Jala nunga marnono. Jala natuatua on siganjang umur 84 taon. Luar biasa. Jadi di hamuna saluhutna pomparan ni natuatua, sian hami saluhutna na jongjong dison turut berdukacita di hamu saluhutna keluarga. Molo nunga bilangan di penduduk Desa Lintong Huta, jumlah KK 327 KK, jumlah jiwa 1.126 jiwa. Molo nunga bilangan di KK gabe 326 KK. Dohot molo nunga jiwa gabe 1.125 jiwa. Jadi di bagasan tingki on tangkas do, ia natuatua on mandapot bantuan do on sian desa, alai on ma partingkian. Tingki na do, tangiang masitangiangan ma hita di hamuna saluhutna pomparan ni natuatua. Asa dapot di hamuna ganjang ni na berdar tio ni sumur. Sijolo ni ari, siganjang umur ma hamuna pomparan ni natuatua on jala sitorop pinompar. Jala hubereng hami sisada urdot do hamuna pomparan ni natuatua on saluhutna. Asa dapot di hamuna eme sitamba tua parlinggoman ni siborok. Debata ma pangalapan tua. Horas hamu saluhutna pomparan ni natuatua on di parorot. Dison hami pemerintahan desa adong hupatupa hami songon turut berdukacita nami. Hupatupa hami otik so sadia las ma rohamuna manjalo. Pasahat hita ma. Siap hita. Oke. Las ma rohamuna. Songon i ma, ai tung adong sidohononmuna. Hami manjalo tortor nami. Gabe amang pande nami. Naeng manortor ma hami di bagasan tingki on. Naung ro ma bona hasuhuton tu hami, naung ro ma hami tu bona hasuhuton. Hamu ma roham tu hami. Baen damang ma gondang mangaliat i. Parjolo hita. Jabuan, jabuan. Jabuan dulu. Nah, jabuan nian. Isi rokok. I do parkatering dengan beberapa penelitian. I do ruang, i do ruang. Marudut ma nian raraku, datang do aku anak. Na bertemu kamu udah tak kerana nongkrong. Sama anak rumah main tak kerana urut na urang. Bagi orang dia nyanyi. Ini jalan. Udah, saya dulu, saya lupa. Kita tak. Yang siap secara. Situa. Alamak. Betul dong. Agak ya. Setiap dia biar terpes tau. Oh, kira-kira sini, no. Lanjut, lanjut lah, lanjut. Iya, iya kan? Video, video, video. Parsatongkinan i. Pemuda Batak Bersatu. NKRI harga mati. Horas. Horas. N22. N22. Tinggal tong sada tu boru. Na sada tinggal tu boru. Jolo bunta mutu sude. Tinggal ada tunggal sada. Terima kasih, baik kamu, terima kasih. Madabu. Amang, madabu sada, Bang. Jadi, so padulu hita di tampar ni ompunta na gabe horja hinalang dohot horja rintung ni huta, di jolo dao ma hita raja bolon, pada asuhuton. Hita pamanjar, dison hita saluhutna. Songon i ma nang di hamu hulahula nami, di siamun nami ma hamu raja bolon. Songon i boru pariban, di hapinang nami hamu, asa mangurupi hami. I tu parkatari, tu ulaonta manogot i ma ulaon mompo dohot pangarapoton, boan hamu ma parjambaran i tu son. Boru nami, dongani hamu hami. Mauliate. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Di hamuna saluhutna, pamoruon nami marga Siahaan. Santabi. Molo tung ahu pe naung mangkatahon on, amang boru ningku, bapatua ningku, dos ma rohanta. Jadi songon i ma. Digokhon dohot joujoumuna, dison ro do hami hulahulamuna marga Barimbing. Hulahula na poso sian Medan. I ma tutu, di naung tangkas taboto di bagasan sadari on, i ma ulaon parsaurmatuaon ni i ma namboru nami apala di tingki on. Di hamu saluhutna pinomparna. Mauliate. Nangkining amang boru di haroro nami tu tonga ni bagasmuna, tangkas do luat hami do parbue. I ma parbue eme na marlundu. Asa dohonon ma antong songon ninna natuatua, eme sambatua ma inna parlundu ma siborok. Amanta Debata do na martua, horas ma hamu saluhutna di parorot. Emma tutu. Di na marhuhuasi hamuna, na manjaha jujur ngolu, tangkas do hubege hami. Ia namboru nami on, titir do maranak, titir do marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, sahat tu na marnono. Jala marpinompar ma on 38. Jala marumur ma on 84 taon. Sahat ma antong di hamuna, hagabeon, hamoraon, pasahaton ni Amanta na martua Debata. Songon hata ni natuatua na mandok, balga tiang ni ruma, balga tiang ni somal. Nunga gabe namboru nami on, umgabe ma saluhutna hamu pinomparna angka na umposo. Godang ma na hau tu tua. Na metmet na magodang sude pinompar ni natuatua on, sahat ma tu saur matua. Sai songon i ma di amang boru nami. Boha. Langsung ma hugorga hami do ulos na sipasang. Mauliate, mauliate, gabe. Hami ma. Gabe. Sesuai dohot parrapoton na hubege hami amang boru. Dua ma pasahaton nami ulos. Mauliate. Ulos na dua on pasahaton nami ma tu hela nami. Boru. Mauliate. Nami. Baru muse na tu pahompu nami. Mauliate. Songon i ma amang boru, mauliate. Gabe ma jala horas. Gabe. Mauliate ma tu. Mauliate ma di Tuhanta di ulaon saur matua ni boru nami. Siganjang umur jala sitaru pinompar. Nangkiningan nunga godang dijalo angka pasupasu sian angka na marhongor roha. Laos songon i do nang sian hami raja ni hulahulamuna Simanjuntak. Dohonon nami ditongtong pangidoan nami tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat tong dipasaorangkon di hamuna pinarsinta ni rohamuna di pudian ni iboto nami on. Dapot di hamuna tong sada ni roha dohot sada ni tahi. Patupahon angka na uli angka na denggan di na marpanerimaon. Suang songon i ma di las ni rohanta, di las ni rohamuna. Dilehon Debata do uloton ni ma siganjang umur jala sitaru pinompar. Marumur ma tutu nangkiningan 84 taon. Pomparanna ma 38 halak. Asa dohonon nami ma hata ni natuatua, ganjang inna aek bondar, jombang di sumur, dipasupasu Tuhan ma hamu saluhutna, sitorop pinompar, jala siganjang umur. Di saur matua ni iboto nami on, dohonon nami ma, balga tiang ruma, balga ma tiang ni sopo, nunga gabe iboto nami on. Tu gabeanna ma antong saluhutna pomparan angka na umposo. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, di haroro nami, na umboan hami nangkiningan, emer na mandundu, sipir tondi. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, asa titi ma sompa golang-golang parorona, tung songon i pe. Sipir tondi na umboan hami, sai tu godangna ma pinasuna. Di hamuna bona hela, sada ma i tu pahompu nami. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, sahat ma ulaonta di bagasan bontean ni ari on, sahat tu panggabean, sahat tu panggabean parhorasan. Jadi, di na naeng pasahathon ulos ma hami jo parjolo, amang pande nami. Baen ma gondang hulahula i, pasahathon ulos hami tu ianakhon nami. Gabe. di hasuhuton nami. Nangkiningan do parsulak hami Sipanganing dan Alas. Jut ma marsaudara, sangkaphon hami dua tua-tua parsaudara hami. Nang di atas pantaran di pantaran hami. Alani i ma da torop aek nai, dohot nami pangidoan tu Amanta Martua Debata. Asa loba bagot na marhahamaranggi ma di angkatan dung marmeang. Horas ma antong hami hulahula na manganhon. Tubu tong singkat i di hamuna patupahan na mangalean. Sampai pada nami, tinayok tio, tinayok tio, tinayok tio. Baen damang ma sitiotio, padomu tu gondang hasangapon. Na saur matua, ro do hami dison, hulahula naposo sian panggabean, na sian bona pasogit dohot na sian Pasar Balige. Adong do hami tu marhabot ni roha di parlao ni namboru nami on. Nangkin naung marumur ganjang sampe 84 taon. Marsirang ma hape dohot angka na hinaholongan. Na i ma laho tabereng sian nangkining binege, rindang maranak, rindang marboru, sahat tu na marpahompu, sahat tu na marnini. Sada hatuaon do i sian Tuhan Amanta Debata. Jadi hami dison na ro sian panggabean. Songon i do angka na tuatua ma. Na dohonon pe dohonon. Eme sitamba tua ma tutu, parlinggoman ni siborok. Amanta Debata, tuatua. Sude ma hita hot di parorot. Emma tutu. Na tuatua on, sai gabe ma hamu. Emma tutu. Adong satik nai sidohononku tu hamu, laengku, na tinading ni namboru nami on. Nang di ulaon gok ni roha, ulaon di las ni roha, molo tung boi pangidoanku tu laengku tu helangku, godang do hamu hubereng dison boru panggabean, dohot i hamu pungu arta na di pasaran. Ndang pola na pandok au lae si, molo hubereng nangkining. Jadi songon i ma sian hami, sahat sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Leleng ma hita sude mangolu, huhut ma hita rap tu panggabean. Emma tutu. Pinasahat ma sian hami, sada ma i tu hela, sada ma tu pahompu. Mauliate. Sian hami panggabean. Mauliate. Santabi godang loloan na saur matua. Dison ro do hami hulahulamuna, hulahula naposo Simanjuntak. Na sian Sambat Dalan di tong ni huta. I ma di naung parjolo dialap Tuhanta namboru nami on sian tongatonga ni keluarga. Alani i ro do hami di gokhon joujoumuna sian hami horong ni hulahulamu. Molo mangihut hami, dung mulai mardalan ulaon on, tung mansai denggan do ulaon on mardalan sahat tu botari on. Alani i di hamu saluhutna pinomparna, asa dohonon nami ma songon nidok ni situatua, balga tiang ni ruma, umbalga tiang ni sopo. Nga gabe namboru nami on, sai gabe ma antong saluhutna hamu pinomparna angka na umposo. Sahat ni solu, sahat ma tu bontean, dung sahat ma tapataru namboru on tu batu parsatongkinan i, sai sahat ma gomgomna panggabean. Molo taringot tu ulos, pasahat ma boa. Dua ma ulos. Sada ma i tu hela nami, dohot boru nami. Sada ma i tu pahompu nami. Tarsongon i ma ulos. Mauliate raja nami. Jadi pinasahat ma tu hamu na manjalo hata, tongtong. Jadi ma gabe ma jalo horas tongtong. Di na jongjong hami dison, i ma sian hulahula ni angka ianakhonna. Alani i ma parmusik nami. Ala marmula do inna na uli, marmula na denggan. Jadi na rohangku asa husomba hami do hulahula nami on, baen ma gondang na tusi, na tusi. Nunga ro hami tulang dohot bona tulang Hasibuan. Alai andorang so sahat tu hami, hulehon hami sangap tu tulangku Manurung Natua. Santabi godang ma di punguan na pinarsangapan. Angka raja inanta soripada, amang raja, hubarani on so mandok hata sian hulahulamuna, Hasibuan do raja nami. Jadi, nga tung godang nangkin na mandok hata di parmonding ni inanta natuatua on. Jala binege do nangkin, penting maranak, penting marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, sahat tu na marlomo. Mauliate ma tadok tu Amanta na martua Debata, pasupasuna i sahat tu nasida saur matua. Nang dohonon tong songon hata ni natuatua, balga inna tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga gabe inanta natuatua, songon gabe ma hamu pinomparna na poso. Ima tutu sahat-sahat ni solu, sahat na tu bontean. Nunga sahat na ulaon na sogot, mompox dohot pangarapoton. Sahat ma mompox panggabean, rapot ma parhorasan. Sahat ma hamu diramoti Tuhan tu joloan ni ari on. Boti ma hupasahat. Punguan naung saur matua. Dison amangboru ro do hami tulang Hasibuan dohot bona tulang Hasibuan. Ima tutu na marduntar, na mardungkas na tutu marsaor na tua ni namboru nami dison. Nangkin tutu amangboru nunga i taulahon. I ma parmompoon ni namboru. Suang songon i muse ulaon pangarapoton. Sai anggiat ma nian mompo na uli, mompo na denggan. Mangarapot gabe jala mangarapot horas ma tutu. Pihit tu hamuna sude angka pinompar. Di hamuna saluhutna pinompar ni amang namboru nami on. Hami sian hulahulamuna manang tulangmuna. Hami marpangidoan, martangiang tu Amanta Debata, sai anggiat ma nian tumibu tarapot rohamuna. Dung tataruhon annon namboru tu parsatongkinan i. Situtu ma dohonon. Balga i na tiang ni ruma, balga ma tiang ni sopo. Nunga gabe saur matua namboru nami on. Sai umgabean ma hamu angka pinompar na poso. Tutu. Balintang ma na pagabe, na tinabotaboan. Arimuna ma gabe pinompar ni namboru nami on. Ala denggan do hamu ibereng hami marsipaolooloan. Tutu. Uduti ma, paboa ma songon dia na masih.